Pick and roll. Oh! Good. Galing na ito, putang ano. Kaya to guys, let's go! Bump, panay play, hey! Let's go na to guys. Bor, lari mo sa ilalim, Bor, ha? Foul, one foul. One foul, one foul. Galing! All one sa foul, all one sa foul. Alisan mo, pag ilang ka, alisan mo. Pera. 2-1 sa foul, 2-1 sa foul. 2-1. Abad, huwag ka magmamadali. Wala ba, tatangin ka ni Bam. Bam, tanga mo daw. Backside ka. On one. Abad, depensa. Meron pa yan. Panay play ang laban yan. Good. White ball. All one sa foul. 1 to 17 yan ha. Patay ka, pera ka kay. Yes. Bad kuha, bad. Gago. Yeah, dribble mo na yan. Pick and roll. Ganda ng bakal ng patay ka. Panay play ang laban. 11, iwan. Oh! 3-1 sa foul, 3-1. Isa pa. Bad. Sorry bad. Bad, ikaw kasi gumawa nun, bad. Tulang mo palabas yan, tulang mo. Mamadali ka na naman kasi, alalay lang. Asin mo. Alto. Abad! Tignan mo kasi siya. Nagmamadali ka na naman eh. Ebon, pagsapat yung patay mo, laki mo sa ilalim. Tantayin mo ba? Tantayin mo. Ayun o. Oh, di ba? Ayos na. Defensa, 4-3. Panay play nila. All sa foul. Galing! Grabe yun!
All four, mga guys. Baksa po, baksa. Tay, 5-4 lang. 5-4, 5-4. Lamang kayo ba? Bilis na ito. Galing. 5-4 ba? 5-4. Oy! All 5, all 5. Oh! Okay guys, ang score natin all 5, all 3 sa foul. Depensa, oy! Abad, mabilis abad! Yeah, guys, abad. Yeah. 6-5, depensa ray! Gagong, galing na ito. Ang bilo, oh! Iwan sila. Nice. Grabe! Depensa! Okay na, lupet! Lupet na lupet! Kaya 7-6 na yan! 7-6 na, 7-6! Abad, abahan mo siya, Abad! Abahan mo mamaya na bumitaw. Bad, tingnan mo kayo na ba to? Pick and roll. Oh! On 7! Good, good! Nahawakan, good! 8-7! Yellow ball, tumama sa'yo. Live ball tayo, live ball! 8-7! Kunin mo agad, kunin mo agad! Abad, ponduhan mo, Abad! Ponduhan nyo, 8-7! Dali na, tingnan mo si Ryan, tingnan mo si Ryan! Wait lang, paikot po, minamadali mo naman! Foul! Bad, iwas sa foul, Bad! Penalty na sila, Bad! Huwag ka magmamadali! Penalty ha. Lay, alalay rin! 6-3 sa foul, 8-7 sa score. Alalay lang, Bad! Huwag ka magmamadali! Alalay lang, pahinga ka konti! Ayun o! Huwag kayo makipagsabayan! Depensa lang! Sinasabayan nyo yung laro! Ulit, ulit! Dali lang, sandali lang. Bad, kabila! Penalty na rep! Tapos na ulo mo. Tapos na ulo mo. Penalty na. Putira siya na mag-isa. Ang natin ang Bulacan, nakapayan si Bong. Score! Dalawa! 9-7. 9-7. Ano tayo sa kanili? 9-8 lang, 9-8. 9-8. Lapit Ryan, lapit! Shooter! Malapit na Edward lang oh. Good. Galing na ito, putang ano.
tirahin ng espasyo. Abad, huwag mo na ganyanin. Abad, huwag mo na sabayan. Bad, kamay, bad. Kamay, ha? Kamay! Hindi, sige, okay lang. Aten! Yellow ball! Nice one. Kamay, ha? Kamay! Tangina, ang ganda nun. Bad, oh. Bad, wag kasi magmadali. Ah. Huwag kasi magmadali. Relax lang. Hindi, okay na. Nakatira na nga siya isa eh. Nice! All 10 ba? All 10 na. 17. 1 to 17 ba yan? Maratagal pa yan. Pakita mo naman dito, Pampo. Bukas na matatapos yan po. Walang foul, walang foul. Gago, matibay din yung kalaban nila. Sa wala pa, 500 lang. 500 sa wala. 1-0, depensa mo! Aso, nice! Bombay mo na! Huminga na sa puwet! Ayos na! Bad! Aso, bad! Aso, huminga na sa puwet, oh! Wala nang power! Wala nang power! Oh, wala! Okay lang. Wala nang power, wala nang power. Lobat na, lobat. Lobat na, wala, kapos na yan. Tungkab! Bad, pondohan mo na, bad. Alalay lang muna, bad, alalay lang muna. Bitawan mo, pag libre, ha. Ayos na. Pang! Dikit mo na yung bet. Post 2, 3-1. Ang ina mo. Foul! 3-2. Oh! Tayo nyo! Lipad pare! Ryan! Bomber! Tira mo na! Ilista mo na! Putang ina mo! Oh! Bigay mo na! Oy! Bad! Sige bad! Bomba bad! Bilis! Ayaw, pick and roll! Foul! Ayos na! Tangin na mo bad! Solid! Bad! Take time bad! Take time! Pera ba yung pera? Pagod na to! Time out! Pagod na! Bad! Sure ball bad! Sabi mo muna ba? Ano ba yan? Muna ba? Okay, sama na lang bad. Sige, okay lang yun. Okay lang yun bad. Ryan, saluhin mo bang ganyan, Ryan? Saluhin mo bang ganyan? Matigas yan, gawa sa buhos yan. Ano? Oh! Nice! Sige, wataw! Takbo 120! Uy! Ikot! Dalawang ikot mangga! Oy, bobo! Tanga! Ang ina mo, bad? Bad, huwag ka na magmadali. Relax lang. Makatakan niya si Bimbim. Alalay lang. Ayun o. Oy! Wala. Tanga na, solid. 5-2 na. Abad, gumamit ka na ng foul, Abad. Gamitan niyo ng foul. Ryan, foul na Ryan, ha? Putang ina mo. 5-3. Double screen! Ayan o! Lista mo na yan! Pa! Last na!
paulin mo na. Paulin mo na. Ayos na. Nice, Rai. Nice, Rai. Nice, bud. Nice, bud. Nice, bud. Nice. Nice, nice. Tangina, mahirap kalaban to mga to. Bibigat. Yun, tungkab. May sapit, bam. Rai. Pick and roll na, Rai. Gamitan mo na ng banayad play yan. Renan play. Isa lang. Saglit lang, abad. Saglit lang. Ayun na, ayos na. Tiro. Bang! Ayun o. Mama. Gamit ang pound pag sa ilalim. Wala easy basket. Tangin naman easy basket. 6-4! Ay, wait lang. Ay na, oo. Michael. Michael. Sige, bigay. Sandali lang, Brad. Sandali lang, Brad. Ayun na ba sa kabila? Huli mo sa kabila. Ayan o. Pa! Apir. Pare, salamat. Tibay nyo dalawa. Bam, salamat, bam. Tibay, bam, tibay. Thank you. Tibay na ito. Oh, nice. Panalo kami. Maraming salamat. Thank you sa inyo. Thank you kay Kagawad. Maraming salamat kay Kagawad.